Volviendo sin blanco. Villarema. Timais. Gigan Duha. 7. Trinidad. Third personal foul. Trinidad. Una pukol. Okay, gano'n. Jumpers with ready. Second draw. Pukol. Dito nasa. Rebuso. On the rebound. Cross the center court. Blanco. Sumabit. Jersey. Number 7. Placer. Trinidad. Briul. Right cross. Blanco. First round. Pass up. 1 pointers Kikedi. Second throw. Blanco. Pangalawang pukol. In and out. Bondi, corner rebound. Salvacion. Balik kay Bondi. Ball fake. Ball pass si Salvacion. Right corner more. Dribble dito na lane spot. May papa. Ano pa rin bisa? Take the shoot. Ay! Nasa tulan. Nagawa ni Rehuso. Nabitawan. Volviendo si Blanco. Villarema. Timais. Gigan Duha. Salvacion. Takto labas sa isa. Kananan. This time Bondi. Naipit na double team. Salvacion. Kaya nakapas. Nasunod ni Briol. Takto labas sa dalawa. Briol. Anong gagawin? Villarema. Sa pa. Pinasa pa. Paliwan na lang. Nakaalangan si Mulas. Tapos ang tira. Kayaan. Kaya nagdua-dua. Pagtira. Salvacion. Rewards by Blanco. Harap mapasahan. Foul pass the ball. Ball back. Cruise pass. Take the shoot. Pasir naman. This time, yung pumasok. Briol. Nakamanali. Apat labas sa dalawa. Yung lipan si Briol. Di pumasok. Ball back. Castillo. Milagrosa. Pohol. Divines. Trinidad. Gigan Duha. Blanco. Jersey number 1. Signal ka play. Being watched by Salvacion. Binigyan ng Gigan Duha. Blanco. Ganda na sa saving move. 2 points. Kala ng dito isa. Pangpasa. Yung pala'y ditira. Borde. Galing kami ng Rosa. Being watched by Blanco. Cruz pa. Salvacion. Hinihingi daw ka muna. Diniscarte si Doc. 10 to shoot. Being watched by Villarema. Placer. Cancel kita ni Villarema. Nagawa ni Blanco. Ando si Rehuso. Lumipat. Ganda na pasa. Briol. Turnout. Doctor. Placer. Marcaida. Ball fake. Jersey number 24 against Rehuso. Borne. Luzon center court. Blockers limits. Andun yung divisa. Ganda na pagpas. Oristin. Nangigil si Oristin. Sobrang libre siya. Nabitawan yung bola. Briones. Blanco. Nice pass. Gigan Duha. Tabla na po. Ganda ng laban. Nice pass. Galing ng Blanco. Ano ba rin? Hindi may papag. 10 to shoot. Nakita na Gigan Duha ang pasa. Biwas by Marcaida. Biwas hanggang pa rin. Dupisa. Blanco. Dalawa labas sa tatlo. Iniwanan. Rehuso. Malakas. The ball. Marcaida. Dahil nagpapas. Matimo. In and out. Gigan Duha for the rebound. Blanco. Being watched by Good Matimo. Nice run. Grabing galaw yan ni Blanco. Lumipat na po ang kanan. Oresti. Baseline. Pass to Mating. Lumatay na. Ang tira. Andiyan na si Blanco. Ganda pasa. Iniwan pa. Napakasarap. Para ulit. Napakasarap.
ang bola. Ito yung laro na hinahanap nyo. Pohol. Hanap papasahan. Andyan yung debisa. Kick out. Bombati ko. Jersey number 11. Binigyan ng pick ni Borbe. Nagamit pa sa bandala. Binigyan may pagpagdebisa. Oris ni baseline. Malakas. Agawan sa rebound. Salvacion Barcaida. Pohol. Rewards by Borbe. Pihit sa kaliwa. Pihit sa kanan. Borbe. Inabot. Tingin ang tira. Brion. Tingnan natin diskarte. Andiyan yung maliit. Briones. Lumipad. Tingnan ang pumasok. Borbe. Dalawa. One-on-ones. Higahan. Nadali sa bigil ni Borbe. Hoy! Ba't pinasa mo? Kala niya kakampi. Nakayari doon si Gulbati ko. Sa bagay, magkakilala yan sila sa Ospinya. Nakuha! What a nice move! Malakas ka lang tira. Oreste. Pass to Gulbati ko. Dalawa naman sa isa. Ganda ng pasa. Salvacion! Basket! May kasama pang foul. Basket, foul, jersey, number 17, Briones. Briones, Abrion, Villanueva. Rihuso, Palo. 3 fouls, Grupo. Okay, jumpers, number shot, Salvacion. Matay lang, diganto ka. Blanco na naman, akis ko ko. Iniwan yung dalawa. Nasundutan, napunta kay Oreste. Ako pa sa lalim, inapload ko pala, Briones. Grabe mo si Briones, time to shoot. Magaling kiti-kiti. Bisa hindi na kanto. Briones. 7 to shoot, 7 siklar. Trinidad, diganto ka. Iba rin to si Briones. Maliit pero malupit. Number 17. Aman! Naipapak ang debisa. Nawala sa eksena si Puhol. Galing ng pang-box out. Naiwanan. Borbe. Libre with the legs. Pass to Salvacion. Being watched by Blanco. Right corner court. Borbe. 10 to shoot. Pass to Matic Paul. Nasaan mo kasi Paul. Nagawa ni Pato. Ninabros ni Salvacion. Dapatin. Nakabawi si Paul. Salvacion. Ganda ng ikot. Para na smoke na naman. May kasama pa Paul. Bumawi Salvacion. Basket foul. Jersey number 3. Villanueva. Third personal foul. Villanueva. Bunishan Salvacion. Right for penalty. Trupa. Pangalawang and 1. Rihuso. Blanco. De la Cruz sino? Oresti. De la Cruz. Pangalawang magkasunod na and 1 ni Salvacion. Joggers. Nilawa. Paano? Villanueva. Cross pass. Paano? Bingos pa sa Salvacion. Sigsaging move. Kick out. Lebre si Paret. Bumataw yung mali. Ang naman. Lumusod sa sakal. Grabe din. Back to shoot. Villanueva. Ay, wala pa rin. Borbe. Napakay ni Villanueva. Malas-malas si Villanueva. Grabe yung Briones. Pati sa sakal. Nalusok. Mahilig ini na Briones sa sakang. Gol Batico. Ball pass. Pohol sa ilalim. Naipinta. Dalawa. Oh, makat! Doon pumasok. Pero nakasok din ang foul. Foul. Jersey. Number 23.
Free throws, pukul. Second personal foul, may Huso. Unang pukul, may pumasok. Tropa ni Inay, penalty na. Pangalawang pukul. Lumuwa na naman. Trinidad. Sigyarin na rebound. Villanueva. KCC mo na siya. Cruz pass. Briones. Harap papasahan. Palo. Monte. So, magpasasalot. Nasundutan. Basta preserver. Last touch. Goal. Golmatico. Oristi. 9 to shoot. 9 seconds. Shot clock. Briones. Kick out. Villanueva. Jersey number 3. 5 to shoot. Pano. Nalibre. Malakas. At na naman ang kiti-kiti. Ay, nakakuha ni Oristi. Sa super likod. Nakakuha pa ng foul. Penalty na po. Penalty na. Number 17. Briones. Penalty. No break cross. Oristi. Third personal foul. Briones. First row. Oristi. Tapos. Jumpers evade. Second row. Oristi. Pangalawa. Di pumasok. Pano. Kontra rebound. Pass to Briones. Cross to center court. Tando. Gana ng foul. Villanueva. Parang kay Briones. Malakas yung tira niyo pa rin. Kinalawit rebound. Pool. Ay! Walang mapasakan. Dodo. Para si Oristi. Racing muna sila. Jersey number 21. Representative of Riggs. All pass to formation. The playmaker of block passer. Parang kay Oristi. Di ka may pagpag si Trinidad. Nakagawa ng paraan. Inyo. Puhol. Pula punta. Trinidad. Briones. Exacto, 1 minuto. Huso. Signaling the play. Bingwas observation. Humingi ng pick. Nabigyan ng Trinidad. Kasamantala. Huso. 5 to shoot. Villanueva. Kinig out pa. Pasok na sunod. Buti na lang na ipasok ni Pado. Borbe. 40 segundos. Salvation. Didiscarding. Jersey number 6. Sa gitna dumaan. Right on court. Borbe. Take the shoot. Kanda ng tapas. Oristi. Nasundutan. Batero sa foul. Post ball Mr. Referee. Jersey number 11. Pado. Penalty. Second personal foul. Unang pukol. Oristi. Pasok. Jumpers get ready. Second throw. Oristi. Ayaw maghiwalay ng dalawang pupulan. Pangalawang pukol. Same shot. Same result. Nothing but that. Briones. Trinidad. Huso. 20 segundos. Tinitingin si Huso sa shot clock. Time clock. 10 seconds. Remaining time. 5 to shoot. Huso. Luto. Orestela.